Halo teman-teman, kita berjumpa lagi dalam channel saya, Sonadram. Kali ini saya akan coba memberi sedikit tutorial cara mengupgrade memori eksternal XPDX dari 4GB menjadi 32GB. Baiklah teman-teman, tanpa berlama-lama, kita langsung saja. Oke, baiklah teman-teman, kita akan coba membuka XPDX kita untuk mengganti memori yang berada di dalam XPDX kita. Oke. Ini ada beberapa baut yang harus kita buka. Oke. Untuk itu saya akan mempercepat video ini ya. Oke, setelah terbuka, kita balik XPDX-nya, lalu kita buka secara perlahan, seperti ini teman-teman. Di sini kita lihat memorinya seperti ini. Dia memakai memori SD card. Kita menggantinya dengan yang seperti ini. Di sini saya menggunakan SanDisk ya teman-teman. SanDisk 32GB. Baiklah, kita akan coba untuk menggantinya teman-teman ya. Ini teman-teman, memorinya 4GB, kita akan menggantinya menjadi 32GB. Oke. Oke, setelah itu kita tutup kembali teman-teman. Proses penggantian memorinya telah selesai. Kita tutup kembali. Namun sebelum kita membaut kembali XPDX kita, sebaiknya kita mencoba terlebih dahulu apakah memori yang kita tanam itu berfungsi apa tidak. Oke. Teman-teman, kita coba untuk menyalakannya.
untuk mengetahui apakah betul memori yang telah kita ganti dapat berfungsi dengan baik. Dengan coba kita menekan tombol menu, lalu ke until yang gambar USB, lalu tekan enter, lalu sorot ke bawah informasi, tekan enter. Sini akan tertulis remaining memory. Jadi memori yang telah kita tanam sudah berhasil, yaitu sekarang memori ada 31,89 GB. Oke teman-teman, kita telah berhasil mengganti memori Express kita, dapat terbaca dengan baik. Oke. Baiklah teman-teman, sampai di sini dulu video channel saya untuk hari kali ini. Cara mengganti atau mengupgrade memori eksternal dari Roland XPDX kita ini. Oke, semoga bermanfaat dan selamat pagi.